catch my vibe. Let me go off, blam the track. Man, it's so tough. Don't rush. I feel I was so sad. Omega Ka, I'm knowing Omega Ka, Sabaleta Umofie. Omega Ka, feeling my loyal Omega Ka. Omega Cars, lua selau Kebetis Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. E te le mai loa le taimi o soi se lolonga. O e sauni. Aua e te whaatali se te tele timunga. Ave ese o te ota mai tali vai o lo mauta. Wha maule le ilalo mea tō tino e ono wha aleanga ina. Whaile le tau fuafuanga malo ainga. Mo le taimi o a wha ma lolonga. Oni nei minute lava e te tepena ai I le taimi le nei. E ao ngā mo le taimi e tupu ai le wha lavi. Wha mua le saunga le mua o e malo ainga. A wā wha lavi wha le natura. Tanga I ane le aucklandemergency.gov.nz/floods. Mo nisi whaamtalanga. Mātau te whaia ni fo aroi le aso lava te whio mai ai I le Shine Dental. Ai inga whaapitoa. Mātau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalonoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se fululua I le se fuluwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A whio mai le 555 Great South Road Manukau pe bala au le 255 255 mo le Shine Dental. Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. O te whaatarofo ilo tātu o tino, usi mai al whaafofonga talatau longo mai Samoa. Wa usia Samoa se isi matanti a tau ai Porokalame, o lo tau mawhai ai e whaititia swing o le tau. Ai mai se le whaititia o Kasa Kaponi, I le whao ngā leo ta vale o le tise, ai leo ta vale o la isuau uma pensini. O tau mwhainga nei o una ia le UNDP, po le whalaptonga o ati na e malo o whatasi. Ai whatupe mai e le malo I Apani e peo na au mai ai, ta vale fitu sfuruono e o le tise o whao ngā, e nisi o matanga aluenga, ma whaalaptonga le malo. O leo uta tala alua ia I tuara I mato, Ile no fuanga o iei nisi o nanga malo o whaatasi maru tātou malo. Se no fuanga e whawhangai maa o ta vale o le tise, o lo o whao ngā e matanga aluenga ma whalaptonga le malo. Se isi leo vaenga tāua, I le Porokalame le malo I Apani ma le UNDP o lo o whesoswani ai I Samoa, whapea isi atunu o le Pasifika, e peo na whaamautu I le fono a tai o le Pasifika, ma tai o le malo I Apani le fono tanga leo le Palm, na usuia I Tokyo I Apani le tausanga uma vae. O le minsta tupe o le malo tausi, le fionga lauti mu ia a fua wele se va ai, na fai masui o le malo e te tala, lea no fuanga. E wha miliona lua se lau afe ta la le tau atoa, o le no fuanga fau I ta wha ingata, wha si ai ma se masini e susunu ma wha tama I ai, o ta umo ngā luenga wha soi fua malo loina, Whapeo tau te maa ale ma wha e te tinga tā o lātu wā whianga, I le soifua saunga le mua tangata. O le ngā ruenga ua mai ana o musai le solua, ma te tala aloa ia le pāle mia o le malo tausi. I le saunuanga le pāle mia tausi, le fionga fia mena o mi mata afa, na ia whaafutei ai le whare tupe o le rolangi, o le whaalaputonga le UNICEF, ma isi au nanga whaavao malo na tongi maa, I le whaatupe ina o le ngā ruenga. O le neino whanga fau, sa fausia I se tau au whai, ta la Samoa ono se lau iwas fuli mafe.
Whaatasi ai ma le masini na whaatupei na ilalo le poloketi al whaatupe o le lalangi mo le COVID-19 i le tau tusa lea ma le tolu tesi ma le 5 miliona tala Samoa pe tasi tesi ma le tolu 4 miliona Amerika. O le au whai o le vai ngā tupe sa whaaluina le nenga rue ngā toe sidi atu le whaatesi ma le 2 miliona au nei no fuanga o le a pesoso ani tele le whaatama ia ai o taota mtautia. Whaititi ai le kasa ua tā ua o le methane ma pui ai le tātou sio manga mo tātou tangata mai lamatianga e mawhai o nā alofia. Mai avea ili nei awa noa e wha leo ai le nganga whaafitai tele i le whaletupe o le lalangi mo la o taulangolango o whaipea. Whapea le UNOPS mo le sao tāua i le sauni o le nei masini tāua. Whatasi ai ma le company o le All Electrical Company mo le whausiaina o le nei no fuanga mātango fie. O le vaengalo na lua o matatia ua mo le mawina i le so Ta'avale o Vans e wha e ta isfulu 5 no fua ua anga lei mai e le UNICEF. Whaatasi ma le fesoasoani tautupe mai le whaalapapatongo o ta ua o le kavi. E fesoasoani i le whaatinonga o porokalame tautui puipuia ina ia maua uma i le mamalu o le tunu le nei au aunanga ta ua. Ia ma o Ta'avale i e fesoasoani i le porokalame o le tuipuipui mo whanau leo lo whaatino e le mtanga aluenga o le soifua malolo ina. Wa toi malanga e se Samoa se waalele le titi e whaia malanga a se company Amerika na tongi pau ni tangata tā whao po ni tūlisi milionea i Amerika ono le latu tā whao nga mai i Samoa mo le umi e ono aso. O le awhea o malai waalele whaavau malo i whaleolo i lea waalele matu ai e whaatali le mai o le tā whao nga le toi malanga lea o tūlisi Amerika ua whaailoa mai ai e le minstao ngā ruenga te tele ma waalele sivili fetusia inga i le vao le company e ana le waalele ma le mta ngā ruenga o ngā ruenga te tele i le vaenga o waalele sivili e pena sa talo sa ngai se whaatananga e tūlau i le ai Samoa. O le whaamatu watu o le pemita na mafua o na whero tātu utano. Pei tai o le tua i o le waalele le ono aso na whasiringi ai le mafua anga o le sau i Samoa o le waalele ma whasiringi ai fo i po o ai na malanga mai ai. Se vaenga le nei o le telonoanga ma le minista tausi o waalele sivili e tusa o le malanga mai o lea waalele lai titi. O lea la ua manino nei lo finangalo o le waalele ia nasa a mai le tālo sanga e fia o mai. Ono le fuafuanga lea i le au mai o tangata tā whao. Lono winga la e le o se waalele na teite ia afe mai. E rei mangi me whapenga. O lo maukua ka ko forms whakumu lunga ka ko website wa ngā lenga ui mai inga whakumu le form ingi waalele fo e asi mai. Ia e lo popo lenga au tanga hawai i le whalongolongo mai a le kampangi waalele le a le o le Jet Aviation Flight Service o ngā lako pisingisi le o le jara o lako waalele i au miliongea makaka ka whao solo i le kungu ai me i laulange me se Pacific. I ngai whalongolongo mai fo i le anu o upu makala i e whapea o se waalele sau mangi mea ka uele ka whalongolongo ku iai. E ngai ki fo ua wha mai se suura ngā kampangi e o le mea ngai ka ke popole en medo mo le alu pom sa whapea. Ai o laia mangoa le e ka ko ofisa le Ministry of Works o ngai o facility ai po le ala ko ngā ruenga ngā whai i le vaalea ia pesa ala ko whakanga vaalele lea ma befa penga ia ai e aka mamai kele kanga kalai whai ngā ruenga i konga le balo la keiloa le whaingo ngi mea i le mwhainga whaise mea whaasori kula whongo whapea o tanga mai. A whai o le ema sanino mai malanga vaalele nei tongi pau e o mai tangata tā whau Samoa. Ai se ala na le manino le ia i le whaatotonga o whaamatalanga whaatatau le waa i le amatanga. Ia, o le mea nga sa taunga whai e le autostala. A sa taunga whesiri le lei.
o fea ma ia la ko lo le proceso me ma proceso ma sangi me ngai la kaunga nga fesiri o le MWTI o le ale va ma me fa penga ia o ma wa foi le wa lu fa solo a ko ia o le mea nga le ngo popole le o ma fu ngo kala ngo a ku dunga i le polo kala me tanga vaia se fa manino ma ta upolea ma ia awai le ia se tulanga popole le tunu o i vale le fa pe o te loa la fai o turisia no mai e tongi paule vale le company le Amerika tu ma le vale le o tanto ma le vale le o le regional airport msalo telen tupe mo wa el pulenga ma le vale le tupe ma o le nganga tonu fo ile nga au te nga vai sa fai le vai ma o le tato malo i o ile si fale passe se fatta passe se fo le por la ko regional terminal e anga i vai private jet se pakai ma operated ka ko valai ia wangi fala vela ve i ka ko international terminal o le ku i vala po mai le nga kia mai ka ngo fa mangingo le mele o le kupe e maua ka ko malo e maua mai le kolosi mai o ka ko vangi mongimo por ka ko space o le si kupe mauai o le landing field vale le lea ar kupe ke le la le maua le paka vale le o le vai aso ako e lo fes ke de o le kupe ka ko malo e mauai e pe o ngai mea nga wo popole inge ke I wai loa mai ka ngaka ka fau e fio mai sa more ko inga mea le vesi fapea ia le ropo I al vale le muri ale le ko mai mangisi vale le I le kuranga le o ka fau mai o le milion ngi le asa wa si le sila ia I le mata upu le vale le ma le tele o le tala le wa toso ma fele ai ia o le fau kuanga la ma le au tustala se isa ili ia sa ili le leifa maunga ma meo fa matalanga ina ia sa ole avenga o se mata upu fa pene ai mai se lava ole maka upu ngai wa afia ile tunu wa ko I maka upu ngai o ngol fe koso ingo fa matalanga ia noa ma se o se isa ili le lei pole ale sa ko ngo maka upu ngai Famata na vave ona tali mai le tanga ruenga te tele I le vaenga o vale le civili le ngā ruenga foia I la tona sa iria mo mor famata le vale le se manue le tele se pisa. Ia, e sa ole le ia. Ai ole lava sa ufa longo ku ile famata langa foia le faururungo le mle vale. Ole sa ole le ia lang sa nganga ngai fai. Ai unga lava o ka ko whaari mai le ata mai o lea, whaari mai le aka mai o lea, whaari mai le aka mai o lea. Ai le sa iri le lei. E o whainga whaavaya ia le malo ua lewa le ai muri ia ka ko o whainga ruenga le malo I me whapenge. Ia ua popole po ai le iai. E mga kua foi vale le ia au tanga vaya. O le taime kaungu umei e ngei I lalo le vainga security am lai vale le. Mai o so sesi foi ai le whapega le kaungu umei le vale le ko ai o I whawhama o I na kava le ai. E follow lava le process masangi. E pe o le mele ka kope kaungu umei vale le mangi usina mai se kongu. E ke o le leia scan ka ko ako. E siaki ka ko passports. E whapenga umar whaingo vale le whapenga. E nga pauanga lo polenga ua waweyonga o wasua kulanga o vai a kua fele solo ia mawhauwhaunga o kanga wale vanga mga duen male vale le mamla mai. Ia ma whapenga ia kwasi se. O se vaenga o le whaatelanoanga ma le tofa ia olo fiti a fuava ai, o le minstao le malo tausi mō ngā luenga te tele ma vaalele sivili. O whaasala le whaamasinonga mau alunga le tasi le tausanga, ma masina e fitu le taule le o Lyndon B.J. Januari, ina o whaamau nia lona I o ina o le sori tū la fono, o le wha o lima ma le wha o manua tū ngā, I se tamai tai o lona to lua, aina tupu le sori tū la fono o lo nofo ese I la ua. Stasi leo mata ubu tau sa wanga I to tonu a ainga, ua o atu I le whaamasinonga e mafua, I le fia o le ua nofo sala, I le alu o le na fia le wharakalapo le fitu lima ma te whao ai, le asa ia tango fia ai le ava malosi. O le fia o Linden e lea tūlanga na I alu ai le ainga o lona to lua,
ma wha masino le tamai tai, mai ua iloa ilona umio se a upenga e wha pia mai leo leo, o se mea whai ngā ruenga ma ai e wha o ngā e tipi ai pusa, po se box cutter. O le mai tele o le vaenga o lea mea whai ngā ruenga na o ngā o ngai se manua, i le tua ma le tau au o le nā fia, ma avea i le whale mai i motonga fitinga. O leo wano fusala sa tausi e se tasi o na ainga i Amerika Samoa, ma o ngai se i o i le tau nuu i le community college. Sa whai ngā ruenga i le whare tupe o atina i Amerika Samoa, aina toi fo i mai lo tātou utinu i lo na ainga i leo ne manofo ai. O lo na whaasalanga e tausanga ma masina e fitu, o to e se ai teimi na nofo tau fi ai le vainga leo leo, a o wha ngā solo sue suenga i lona morianga. Wheloa ia tai au, soifua. Malo soifua, o le si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo, se kia Radio Samoa. Lau atu lai mai le tātou teimi le wati le nei wangala fiafi wa se fulu ma le ono minute wa te aile i tū lai fitu. Whaafilua i ma whaata alofa i le pa ia lasi lasi o le tātou te ruu. Le nei fu wangala fiafi malo le ngā lue, malo le wha malo losi malo foi. Ia le ngā lulue i whiau ngā luenga pe o le iei tātou. Ia i le nei foi aso lulu polo ngā totono le nei vai aso. Ua tātou au lia mai le lofa malanga le leio le tua whaafonga le tātou te ruu. Apa ponga le te whaasalawina o tātou tala mai Samoa pe o na saunia mawhanga natu ia e ngaru malabana tipi au tanga vaia o le suia Radio Samoa lo tu whaatasia tātou tala ia walau whaafonga i le aso ma le aso mai se lana tautua i le aso ngafua se ia pa ia lona aso whareileo vai aso te tasi tau pule i leona malmano se te te iatu le tua lo se fumanuia le ngata i leo bola i le tau le valu le aso a tai au o la te maua sesio no whaaponga o tātou tala pi o na iaile nei vanga le fiafio. Le nāua whaafonga le tātou tinu. Tūlanga wa ia tātou tala mantua le vaa le lea sa le vese fo le tātou tinu ia meise la wafo iniso i lātou. Ia mawhesilingi ia ile tūlau ile ele o le vaa lele. Ia ile regional airports, i Polkako airports faula lele i le vana umana whai. Ia le whato a tasi le vaa o tūwai. Ia sa pisa o ai fo i tātou, meise fo i lunga o penga ta whai langi. Ia mawhesilingi ai po o ai tangata nao mai lea wa lele. A o amena au mai lea wa lele. Au ni tangata le leindei tangata. Ia po ni tangata e awea ia le fuala au wha saina wai. Kasi a ngā le mawhauwhau. Na to tele i lātou na mawhauwhau wai. Ia o i lātou awea ia mea whapenga ia o la au malosi matulanga. Pei o na iele saunga le mō le tātou. Tenu ala u whalongolongo atu lai ne ia fiafi. Ia o le au miliongea. Lau miliongea ia mai Amerika lea sa ngai atu i Samoa ia mai moa ma mata ma faalu e fu ia latu seleni ia mawai ia ni seleni le tatu tunu ai o lau tau tilo atu ile vainga le vese tatu fa mata ana vave sau ilunga le minista o ngaluenga te tele ma fa leo ma fa lau ilo mai le tunu ile se vesi nanga le watu tilo atu le whamatalanga sunga le minsta. Pei fo lele watua i tu tasi ile autu stala. Unga luenga le jantu tu stala. Fa leo, fa ali, tau. Ia awa vevesi alala tunu ile vaalea. Ile lua tolu vai asu taluai. Ile langona le leo le minsta. Pete yane. Amasangi role va lele la koe fo le menga sawe. Po fesi sa kungarui. Le fa ka ko fa lo ku le fa ko akan ngo mai le minista na sa ye le fa tan tal no ngal pule ia o le mleva le le tanto tinu o Samoa ai ile isa o le tala no pinga fa alo solo pinga kami vo le fa ngor kan ngor kan ala fa la mo fa lo ngolongo tu tala no o lo fiti va ai o le minista o le o lo fa pena ona va ia yen maleva le le tanto tinu
Ale ngale lo va le longa lo afenga ye ke minga vesia le autostala mala tunu fesilingi ai pola le va le ofesa le va le o amenga mai le va o inga ka ngomai va vai ngale na faile o ye fa masinonga pe ona yai le nei vai ngale afia filua o le atamai male le o le mafo fa o tangata le sa fa o lima i lona tolu kasi le vai ngai le mafa tu ua mo le meo le fasia vai ma kaukia mai maunga luenga mai maule atamai masalo le ai ngor kengele ko ro le li le masalo ai ngi kengi ale ngi kengele lo penga penga la ku le li le yewa lo posi kairo ai fa ko foi le mafaina fa mai le tala alo yo le ai ngol to rua fa o yel manu o ilon to rua ai fa o ile ainga o le to rua o fa fide nere fa pero ba fa sole amu yele ainga le lo penga o kengele ainga anga pa mai o kama se ele lo pole ale kulanga ole ole maula le ai fa fonga mai la o ele sikanga ka de ki fie ke fasiava ya o tu la fono ai o tu la fono o to telefone le tu pa tina o maule o la mo soifua ya ma fu mo le melo le lima ke o ka ko ele si ke mi fo le la ke fai ai o ye fa pe ai longa e o ile oti ai umai fonga langa fo me le ka le se lenga kolosi ai pa wale me kolosi le lenga ua eva ai aku ua pungi le manga wa le ko manga va ro ko ru ya me lale ava pe le te fa fonga mai o ele skanga ke fasiava ke fie fasilo ko ru le wo fa o oe o le kanga ka piko isili o nga vai ke le lo mafau o oe o kanga ka ele lei lo wola o ina niwe o for tangata pito sili o nga e para ai ile lo langi ako o ka fasia la wava yo ale fie fai ko rua ko peti na yo tu peti ne yo langa le va amele pele le la ainga me fai mau porku yo a fie fasiava vai se maile se next door nga le kulo fa fonga la ku ke lo o yo fusu so ia le malo vale se o kele le vesi se o ngima o merse luz flu minuto tele tu le fitu tu radio Samos flima iva tolu amo male tanto proclame ia manai tau fa ilo na male tanto tala Samoa ile nei fu vanga le fiafi se so fa poponga ile tau le tu la evalu le tau wa tau Dato se eva ili talo tau marangati falo le tato tiru ya mese fot kalena fainga faiva mo ila to fifia e o fango ngoka mama di lili ai ele ai ma sei e mo avili Fatalo utala nei le tau mole so mole aso atai au mo au kilani nei. Wigo le tau mole so e au o le nei aso e iai nei timu to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli. E angi mai sa vili mai matu fa solo ina angi mali e mai sifo i le nei aso. Vevela fa mawina mole so e luas fulua ti keri ma le malulu e se fulu fati keri. O le angoto i fule lai le afiafiana nei i le ono minute te ai le tu lai ono. Mole aso atai au o le ale lei mai wingo le tau se i vanga na ai na iau e ufitia le langi i le taiao. E angi mai savili mai sifo fa solo inangi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso a taiao e luas fulu ti keri ma le malu luas fulu tasi ti keri. O le asoa ele lai le toi luas fulu minute i le tu lai fitu, ma o le angoto ifo i le fa minute te ai le tu lai ono i le afiafia taiao. Lautala nau le tau mo le so ma le aso a taiao. Talo no tau mo tanto le sofa penale aso ata au se e mai se vainga le tanto talo le tau le nefo vanga le fiafi e se vainga mo le tanto te du sa mo pe fa pena sa ni sa fainga malanga mo sa mo ele nefo vaiaso por aso ata au e por aso raile por fa un ne vaiaso fa nga solo atu ile vaiaso fou tolu sfuru degree lona vevela fa tu langa ina luas sfuru maleono lona mawalalo langi le leile tu langa le tambo sa mo ile nefo vanga le fiafi fa nga solo atu ile aso ata au e di sio vaenga te ulu va vaso le te bunga pitai ma tele lava foi ina langi le leile tu langa le tau mo le tanto tinu ile fai ungo le nei fo vaiaso o le ngata i faro le tanto tinu au kilani luas furu minute te ele tu le lima le tau su le ngata i fale se furu fa minute te ele lima ile fiafia na leila na mo mali tu le ngata i fale mo au kilani fa nga solo mai ile ngata i fale one hunga tilo tino atu ile si vaenga le fai mai se furu fitu minute te ele tu le ono le tau su le ngata i fale one hanga mo mali atu le afa tonu leono ile a fiafi ana leila
O au kilani le fa nga solo mai se va inga ngati falo le tantu tinu au kilangi ya le fa pe mai te atonu le tula fitu le taya se fulu 5 minute te fitu le taya so ngati falo au kilani mau mali atu ile se fulu 5 minute ta fitu ile a fiafi ole so ole tulanga pe one ya le ngati falo pe o tatu le nefo vanga la fiafi langi le lei ia le so fa penata yao fa nga solo antu ile aso tona i male aso sa ma fa inga ole nei foi va yaso ia matulanga pe oni ile tano le tau ngati falo le tanto tenu ile nei foi vanga ole a fiafi se va inga na tau ngati fale mota tau ia fa pena foi na wina mai ele ofisa va ai tau i au klani fa nga solo ia ia fufanga ia ole o ngati tonu ole nei va yaso E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua lafo le sami. O le tasi le nei o le fonga whaamuanga ngana, a ilantou e malama ianga o le ngata i fale. E le sami, ia e whaapea foi le ele ma le vani monimo. Ai meise lava i tautai. A lolo wā mangalu tu ia mawhawhati whaapulo lou ngalu. O na whai mai lea o tautai, ua susu e fue le tai. A whawhati ma pipisi pia pe au o le sami. O na whapea lea ua whati a uma pe au o le sami. Ai amatua sou ma whaafua maunga ngalu a ma pe au o le vasa. Ua femoria i e matangi ma wha malolosi, ma ua o ai i se tūlanga e le toe mawhai ai o na toe a loa, pe folau se va. O na wapele o toe ina, pa ngā lea ua matua lafo le sam. E winga i se tūlanga whainga tā ua tūla i mai ai, i se ainga po se nuu po se kalesia. A o ina whainga tā le sa i linga le tō whāma le whaautanga ma ua o ai ina si i mana. O na whao ngā lea o le lafonga lea. O le fono le kalesia na po. Na matua i longa lava o na lafo le matangi fina ngalo. Na whaalia o na le mātu ia o le mata upu. Ua ta wale aile ingoa le lei o le kalesia. Ai maise, wao ia ai ma le whaavai o le kalesia oa. O le mea sili o na whaingatā pei e fōlinga mai o le a vaelua ina ai ma le kalesia. Ia, mana tua fo i taimi malolosi o whainga i tū whaaupu whaia le pale mene o Samoa. Sa masani o na whaalongo ina ai e tangata le tūlanga lea i whinaunga le malo ma le tuangai. E o lava ina whela ua i, maali aina i mea lilo isi whai pule. Pe a lafo matangi i fina ngalo le fono. E iai le teimi na fōringa ai o le a tolu waenga whaaupu whai o le malo Samoa. Na manua ne ai ua lau le isi toi ina. A o ele isi nana te te le tau mawhainga o le whaavaina o le malo tuto tasi o Samoa. O tu a inga whinaunga ia e tā ua lafo le matangi. Manuia lau whaasonga le nei aso Samoa. Hey! Oh! Believe in the tracks, stepping is the lyrical magic, man, being next. Making a mother
whaalele matama whanau e whasta uta. E whaatulu atu I pa ia ma mamanu o le ainga Santuala, o le ainga whaalangilangi. Ai ua mātou valulusia ia o le la au. Ona o le ngā luenga o le manu tāpua ia le whakasa o loo fausia te tonu si u tātou nu. E tālo sanga atu ai malanganga o le whaaloalo. Ina ia tātou awai uma I le tātou tausala a wāsef sosoani mo le ngā luenga. O le reifa moe moe o le awhaia I le asto na ia so lus fuluono iulai. I le mautau sa moa I mangele. O le a amanta I le sefulu le taia o mai mawhaia le whao so tai le komiti. Mo le wha mawina o la o tausala. Wha taiolo sainia ai ono pulu wha aea whale upolu. I le olu a tasi whalua fitu valu tolu o. Le au pepetele tala I lene I le olu a tasi 5 tolu wha ma ape po moe mausu so fara I le o iwa lua tolu 5 tasi. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Awal suia ngila wa le kio. Aeva eva mai ina se fudu 5 iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Atalo fale tanto por kalame le tanto tunu le mafuta mai le ne fuvanga la fiafi te Vinci Leona te malolo se fu manuia te Vinci fa taile fantasy mai. Fantalo fale au Pepe Yohane Tinonga. Malolo se fu manuia le ngata fo le papali isina lims leo papali se fu manuia papali isina pa anga masani le tanto por kalame. Atalo fatu se so ya vili male fritua bisel fanau le mafuta mai le ngata fo le fale ulu Francis Sua se fu manuia. Saini tu le epa manor se fu manuia fa talo fatu le ngata fo le Queenie Savilio lungo le tanto YouTube channel le au Pepe Yohane Tinonga se fu manuia le au Pepe Yesu le mai puna fa talo fa sa o le leilo finangalo a after fata si mai Yesu le vai puna tasa tiva jau soya chansa te o Yesu te o le mafuta mai vai telefon so le bo o kama samunda alo fatu chans fa tel fata si mai Cecilia tinga mala manor se fu manuia fa tel fata si mai ile nei fu vanga ole afiafi
Mala
Nai whaafifianga su whiwhiloi mō tātou le nei whawanga la fiafi. Ina ua se 15 minute na tā leo le valu. Whaatalo whātu tina ngā wang ma lolo se whamaruia. Whaataile whaatasi mai le tātou Port Columbia Base le tautua. Le Radio Samoa se 15 iwa tolu. A mō teima sani, ia whapena fōi o na awinatu fōi tātou whaasilsilanga. Whaalau e tele, ia peo ne ina i mawhtanga nu mai kalesia. Whaalapot potonga pe o na awina mai alantu whaasilsilanga. Ia mo niso fontanga i le ngata fo lo fuanga i le fai ungo le neiva yaso mese o le vai yaso forward mele o si mai fa fonga ne tantu fa silanga o le nei fo ia fiafi fa silanga awani ngalo saulo mingo le tusi o le songa fa tasi ai male lo mingo le va filfili e mawai fa lupengo samo i sifo tutuila mamanua o niso tala tu o Samoa o nga upo le bata fa yo le batai i le whainga o le wha lawe pe o le wha poiponga, ma liu o le susingo ainga, whesila whainga o Paolo, si i wha aloalo, wha langingo e ka le sia malitele o le ngangana wha aloalonga, e fitu se fulu tālalo na tauna le ofisa lava, o le Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopewell Avenue i Manukau, e te mauai, mo nisi wha matalanga wala au mele lua na lua, Tansilima iwa tolu, lua no lua Tansilima iwa tolu, pe tanga iane i le Shop Radio Samoa .co.nz, whai mai ei saua oka ia pe amana umia, a tātou tusile nā i le nei fo i waitau. Lai se tātou whaasilsilanga, a inga sa tawhatoa i iwa, a inga sa tawhatoa i iwa, i le awa ma le whaaloalo e te tau ai, mātou te whaasilsila tuai e whapea, wai ai le fina ngalo ta maa po suafo le tātou a inga sa ta whatoa i iwa. La whai al whelo inga ma le talanoanga. A suli ma whioi umo ta whatoa mua ngututia le urua ia li o iwa. I le aso se furumare luo se te malu o lua lima i le lao ta whatoa iwa wha asale le anga se vai i Samoa i le tulae tau le iwa i le tai au. Mātou te tatalo atuai ma wara aulia. Lo o tau pa ia ma lo o tau mamalu e susu mai. Ma tala mai a ao tātou a wai le aso tu upoina. A wale wha mo sio tātou a inga. Ia teu ma wha le leia lo tātou loto i fale. Ma suala o pule ai nofo po o matai o sio tātou a inga sa fuafoina. Ma ole a le tau fia lava le whai unga ole a tasi ei le tātou a inga i le aso i lou le a wai mai. Ma le wha alalo lava sa inia le nei wha salalaunga. E suafa o le ainga sa ta whatoa waita lima, ta whatoa anga sa ta whaleti, ta whatoa Josefa ta whakesio, ta whatoa laifa lima, ta whatoa fua mai ta whamua awa, ma isi suli o le ainga sa ta whatoa o loono nofo i le ainga, mo nisi whamatalanga e fia maramlama tili ai, whamormole whafso tai mai ta whatoa, fua mai ta whamua awa, po esta to filau te vanga, ta whatoa fua maule o ruatasi, walu lima o iwa lima po esta to filau, ile o ruatasi, o lua iwa, lua ono fitu o ruatasi, o lua iwa, lua ono fitu o whaafetai lava. Leise tātou whaasilisilanga, tama whanaua whanga whau. Ua toe wala au atu yo o tau pa ia malo o tau mamalu ai teinane so paolo ma so ngafa malo o te malu ai. O le ato e whatanu ina la tātou mafutanga i le anso lua se furu male ono yu lailu o lua lima i le afar se furu male lua i le wauli. Whaia lea i le nume la valu awa streeti o tāhuhu. O ai fo i se tama whanau o le nei nuu o e maua mai le nei wha asilsilanga a fia mai ma maliu mai tātou tala noina. Le wha mo sio tātou e ka le sia i whanga whau. O le Israelu lava ia e susu e lona wha malama mawawa ai lona nuu po o a mai. O le wala au atu lea ilo o taupa ia malo o tau mamalu. Tātou whenua i le nāso whaafso tai mai le tātou telefoni o le o ruatasi o varuono lua tolu lima lua. O ruatasi o varuono lua tolu lima lua whaaftai o le laulau o lo sainia le tātou whaasila silanga lena. Mafutanga a maile, whaantolo watu lau whaafonga anga Samoa, o le nei whaasila silanga e whaasila tonu lea, i le mafutanga a alo matama whanau, au ni polo fo i maningafa, e malu ai le nei nu o a maile,
e whaamanatu atu le tātou whaamoe le aso tuanai aso lua se furuma leono masine fitu lua o lua lima i le tātou se furuma le lua i le wauli whaia le i le no whanga o Kelston Community Hall. Tālo sanga tuai ma le nganga mawalalo le mamano le tātou mafutanga e awhiwhio mai ma tātou mafuta whaatasia i le aso o le a whaia i foi ma le tātou whoretanga mana tua mai sau taitai mama mo nisi whaamatalanga whafsotai mai le olua tasi lua whalima whaono no lua olua tasi lua whalima whaono no lua whaamtaise nia ele ofisa mafutanga amaile le tātou whaasila silanga lena. Ainga sa lua whau mātou te whaatolo atu i lau whaafafonga anga Samoa ai whaasino tonu le nei whaasila silanga i le mafutanga ainga sa lua whau i le pitonu o tā fito i mangiangi o le a le whaatanu ina la tātou mafutanga i le whai unga o le niwa yaso lua o a lua ono ma sine fitu lua o lua lima ono o wha lave lave le maalofia ai o le ato e longo ina atu seaso e whaatanu ina i la tātou wha moe moe i le awa ma le whaanalo tele whaftai sa inia ele te fono ma le laulaua fono nisi whaamatalanga wala au le telefoni o le olua tasi o walu o ono ono tasi fitu walu olua tasi o walu o ono tasi fitu walu ia le maftanga le na ia ale afianga ia o le ainga sa lua fau ia le wolongo atu o le whatanuina le tātou wha moe moe le whaiunga o le nei fwoi vaiaso. Me se tātou wha silanga sub-supporters i aukilani nei po Samoa ua poto. Whaatolo watu Samoa o le atunu utofi. E te se ei papa e tiu i wha langi langina. A i lava i mamalu o le tua. A wa o i o le wha tufunganga o le fofuanga. Tulou lava. Ai wha silasila atu i le paia ma le mamalu o le tātou maftanga Samoa ua poto. O le awhaia le tātou fono i le moto Samoa i mangele i le aso sanei. Lua se furumar fitu masine fitu lua o lua lima i le tau le wha i le afiafi pe atu ua sauninga o le afiafi. E maua i fo i ma le tātou mi tiafu lea ua maea ona tapena i se tau ngofie. E sanga lango ina i le sauni atu o le tātou vaenga wha upufai Samoa ua poto i le whainga pālota le aturu. Whaafetai lava sa inia e le teitei fono vai ma le malo le au pepe o loo sa inia le tātou wha silasilanga lena. Mana tuna paulana ne tātou whasilanga leo tanu mai e tau le nei whaivanga le fiafi male tautua. Le Radio Samoa se furulima i vatolu amo i nisi vaenga te fia malama tili ai. E nei e tātou whasilanga e mwhauna e tue whapsutai mai. Ia le tātou ofisa i le lua no lua ta silima i vatolu. Lua no lua ta silima i vatolu. Ia walawa ne e tātou whasilanga pe o ne ili tautua le Radio Samoa se furulima i vatolu amo ina watu fitu minute o na tālo leo leitu la e valu. Whanga solo nei tātou musika Sophie Floy o le nei whaivanga le fiafi whatano whatu mo ene te mafuta mai e lungo le tātou Facebook page o le tātou YouTube channel o ene te whafonga mai au e whengai mga luenga mano le ngā lue mano le wha mano losi e ui ina ua whaisi manu lua le nei fo ia fiafi mana tulanga le tau alo ia o le tau lava wotou masani ai ia whanga solo le musika o le nei fo ia fiafi a le Radio Samoa Sfaliba Iva Tolu Amo Amo ia le masina e aluma so ole alona winga ile olangane omomonga faiva vale pete to sawe ataya DJ Amo ia le masina e aluma so a oa unei wana Autori foa veita failangi
time, same place, but my heart's been running like it's stuck in a race. Questions in my chest, heavy like the tide. Why the thing we love always slip I hide? I pray for peace, but I speak in doubt. Will tomorrow hear what I'm crying out? The night don't talk, but the silence screams. Is this all real? Amore alle masina e aluma so ole alono wiga ile olangane omumonga faiva vale petito sawe ataya amore alle masina e aluma so se musu musu e ase elangona peita wa fasi so ole alona winga ile olangane omomonga faiva vale petito sawe ataya amuya le masina e aluma so o teta talo se tu se ita umai o maya o se talimoa peo se sawe ateo.
Nai whaafiwhianga su whiwhiloi mō tātou I le nei whauwanga le whiawhi ina watasi le minute le wate ai le tu le valu. Ia, ma le tautua le Radio Samoa se furulima I watolu a mō. Manatu lo manuia ia le tāpua inga le tātou tinu. Ina ua ma whaamatafi atu ia le telo whea mngaruenga. Sa thea ngai ei la lausu le tāo na le nā. Le ngata fulu i lātou sa ngawha manamolina. Ia, ma le toi pikino nei whanau le aonga. Manolo msai, e wila pa fwoi da manulu. Ia aiai lava le aikia tātou te whaia ina ia oni tātou tinga inga I le manuru. Pai ma whai singau wha manu skingo singau savali. Ia o aku le keimi ora kau mawhangwhanga o ngai ofi mau pēa fo ie a. Ia ai leo o ko kākor kau mawhangwhanga e rua vailau midwife. Oh, falling into my lap. Seattle pa solo Ogni sera hotel che hai Parlava lei Eta Nimai Sono se me hai Te lo toia On te faia Io e via Lo una ia oi Ia saulo ufa amor moi Sei se toi pa alua ina oi Watasi lava oi Sasi moe oi Lo ufato Hani talo tasi mai Watapia va ai Luna lele wasusulu mai One oi Lo so to my life, uba pay, Seattle pa solo. Ogni sera hotel che hai, parlava lei Eta Nimai. Sono se me hai te lo toia, on te faia io e via. Una mai pay le rosa. Sasala, wayo utotonga Lula lele Vai mo isei Bonanei Wafai mao ufipiana Itai mula uevana Lula lele wasusulu mai One oia Lo so to my life, uba pay, Seattle pa solo. Ogni sera hotel che hai, parlava lei Eta Nimai. Sono se me hai te lo toia, on te faia io e via. E te no foi le manna volemo ana. Si o mia ei a fe ai O te tofu I na lava O te le fe ai O te le kia I ai Ua o loto I ai Su e oe O lo alo whanape Tu sape o ti ai Lola lele wa susulu mai One oia Lo so Oh falling into my lap Uba pay Seattle pa solo Ogni sera hotel che hai Parlava lei Eta Nimai Sono se me hai te lo so
Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Craft watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera all wa tasi o wale walu fitu lua. Pe ama mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. Hatalo fatu le tata porkalame ya ruta sewa muli le mafuta mai Riverton, Utah, Amerika. Se fu manuia ruta fa taile fata simaya te malainga manatu na manuia o tole lofa mananga le yo le tua. Ya ma fa taile fata simaya le tata porkalame male te tua le Radio Samoa le nifo ya fia 5 minuti wata le valo. Fasa ile olanga ai emole wila mai loa tu ai o folina ua fati pa amiu tu ai nei mana onga tu ina now o atoli o ole masina ilo ma fau e o tamo o ngai o feiva vale o fa tu say Pepe ualanza fale uale ai male moe ile po atoa ue sisina le tai o ima
Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Sunga o whenga whakao e lo kawale fo maunga Max Ila. Se nga uka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua li maka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Radio Samoa. Taslima iwa tolu amo. Lawa tula mai le tātou taimi le wanti le nei a fiafi se fulu whami dute ua te ale itu la e valu. Pantalo fatu ia Elekana Kane Finau, soifua manuia Elekana, Pau telefata simali tanta por club musika sufi floyo le nefu vanga la fiafi Richard Parker. Ne Himalaya Lone Tautinga Ue Feau A Ungaluenga Ua O Leiloa Sa Uanga Sala Tunule ainga Ua sola lone alofa Ilawa fionga Ua faile mawanga sala Ile neolanga Mai mau peona Nai ai o sa umana E fuli I tua Le nei olanga Ai toe amata Mai ile amatanga I taimi mua mua O taevanga Ave au E tunule ainga Sola lone alofa Ilawa fionga Wa faile mawanga sala Ile neolanga
Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasputi alu. Au wale suia lingila ula ule kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. O mana umie o e po se siolo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pe o le vaita mai no whanau po nga luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le matou Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai I le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea wins quote I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o ni po I whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road manukau pe wala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Luas fu ma le tasi minute leo te aile tu la evalu. Ia, ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. A mai le tanto pese lea ia ona whaatasi mai leo le sunga le whaafengainga. Pastor Tavita le vuka mo le tanto porkalame o le teimi o le filifilinga. Ia, masani ona awinatu le tau le iwa. Ia, pite ane nisi o nai fetunga inga mo tanto le neia fiafio no whaifo isi manu luma le au na le tua. La se le titi mai ruma le tanto porkalame pe a mai le tanto pese lea o le teimi o le filifilinga. Via pale, via fusia o eleuo. Watele samata usanga ota gala gala. Ao folinga etu maupea, io umaimata. Watele samata Ala mala
Nai whawhiwhianga su whiwhiloi o le nei whauwanga o le awhiawhi. Ia, male tautua le Radio Samoa se whururima i watolu a mo. Male tātou porkalame o musika su whiwhiloi. Ia, wana wafoi le maruru o le nifo ia soruru lātou. Ia, maniso vaenga pe o na masani le tātou porkalame i le nei whauwanga o le awhiawhi. Ia, o le tautua le Radio Samoa se whururima i watolu a mo. Ia, male tātou porkalame pe o na masani ai le tautua. Ia, o le awhiawhi o le aso lulu ia lātou. Ia, pe o nei ia le tātou porkalame. Leo lusul fitu minute wa te ale tula e valu yo manatu le fo fatasi mailan au ona ya wala ma fo le tanto por kalame le temi o filfilinga masani ona amatadia le tanto por kalame le tao leiva ya pite yane le wa to aitanu mailan au ona ya ma manatu fo faisi manu lu le nei fo vanga le fiafi ya ma o le tao fo le tanto por kalame ya la fa fonga mai ai ya to fa manatu mo o ma fanga te tanto ia lele lei ole atua le ngata fo lea o se mafaufaunga fa le nganga ma se tamaftanga fa le nganga mo tatou ia e soani fa fita uli soani mo o emalu ainga ile nei fo vanga ole a fiafi se mai ro fa fonga taimi ole filfilinga. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. In the valley of the seashore, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa. Si atu lele atu nu Yesu yatu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala mala ma olo alofa Samoa
Ia lava oe lo mātou tua ni nei fo i vaenga o le afiafi. Ia manu te le ina mea umalava i la ua fio. Mātou whaaftai atu lo mātou tua ni nei fo i vaenga o le afiafi. O le fo o mau atu le malamalama o le nei aso. I le whea ngai o le atunu i whaiva lo fili mai tofi ma tiutia o le nei aso i so se mea na whapenao na iai le atunu mātou te vi ia la ua fiu whaaftai fo i ono na ia mātou whanau ia awa onga ia e maiselo mātou tua i so se mea le i so se panga noa tu tono maota malawa lo mātou tua i mea umalawa le ali i sa whapenao na iai le atunu i le nei aso ia le atua whaaftai atu lo mātou tua i le anga le lei ma le alofa fai pea o la ua fio mātou whaaftai atu lo maua pea leo la tulu i maua le malosi ma lau wha malolonga le atua i le nei a fiafi lo mātou tua whaaftai maua fo i le nei a vanoa le ie mātou whiloa ie fo i ma le atu nuu ia wale wha malo sia inga o mātou o langa wha le anganga e ala i lau upu fola o le sulu o mātou vai ma le malama i o mātou wala le atua whaaftai o lo maua pea le avanoa o lo maua pea le avanoa o lo fa pena ona mato fa longo i lo fetalai mai ma lo wa o mai ma lo fa tonu fo lau mai ia i mato ma le fa silo mai o le ala moni e ona mato sava vadiai mato fa longo i lau upu e fa maoni lava oe le ali ie i o wala umai te alofa fo i le tangata o le mea na e faia e te alofa fo i le tangata e fia e wala au le atua la utatalo i le nei po anga le lei mai oe le amataina o le polokalame fio mai oe anganga pa ia tātou fai polokalame fatasi le ali ia i le nei po tau lava ina ia whaonga ina le mea whai ngā luenga fetalai oe anganga pa ia e malia i o mātou loto a fio mai oe anganga pa ia e sau noi le nei po tau lava ina ia whaonga ina le mea whai ngā luenga i fufonga i le ie o lau fetalai ngai le nei po ai fetalai oe anganga pa ia e malia i ma wha maoni o mātou lotu. Anga le lei mai oe lo mātou tua le amataino le nei polo kalame lunga le upenga te whailangi so se vaenga o mai moa mai ai lo mātou tua le polo kalame maota malawa le ngatai lei so se vaenga o le lalonangi o atu ai le malosi le li ia le nei whaasararaunga ia le atua ia mana le fe au fola o lau upu i le nei po anga le lei o le atua i le amatanga o le polo kalame se i o ilona whaiwina fo i atu i ate o lovi inga Yesu ne nei fiafi o na o lo suafa ua mātou ole mawala au tuai. Amene. Ma amene. Ia, vi ia le atua le nei fo i fiafi sa moa. Mo fona wha amalunu atu e tu sai fo i malimisia o le tātou polo kalame ia o no lo iai fo i fuafuanga o lo whapena fo i ona whiangai ma le whala putonga i Amerika ia pe o le ala le ua misia i fo i le sunga i anopati ia ua o le awa i atu o na unisi fo i o tūlanga i le tino i tūlanga fo i mai ma tūlanga whapena ia e manatu matalitonu o le ale a whaina lo finangalo i le nei po le tātou polo kalame ia aivi ia le atua le nei fo i a fiafi le fo maua le nei a manoa matango fie tātou te whaalongolongo foi i le whaamalosi au mai ma le fetalai mai o le upo le atua mo i tātou. Ia le fo ua nganga ifo o whaiva o le nei aso, ai vi ia le ari wa o se foi whae e le tau pe ana le se anoa o le pui ma le leo a le atua i loutou soifua ia ai mai se foi le ola i le nei fiafi le ua tātou toi mau ai foi o le nei foi mafutanga matango fie e ala ila na upu fola suli o tātou vai male malama i o tātou wala ia le ua maua le nei awa noa tāua tātou te mafuta ai foi ia ma tātou whaalongolongo pe se ale fina ngalo le atua i lo soifua ia e mai se foi o le nei ola vi ia ila le atua le nei afiafi mana foi matalitonu ia ua maua foi se whaasilinga malosi i le afiafi ia o le ngata fo ilea ia ua malolo mai fo ifi au manga luenga ina na yaso fa malo fo ina ngalo luai le mamalu si o tātou atunu i tofi matiute
ia le wai ul fo ile nei aso ina ua po manatu matalitonu ia olo o manuia fo i mea uma ile nei fo ia fiafi o ai fo i o maua le loi mata malingi o ai fo i nisi o ainga o maua le loi mata malingi fa ano noa ono ole maliu male oti e maafutanga ua tu ua i pele ile anganga ia e fa ma fanatu le anganga o le atua le talaia le tusipaia amu ia e fa ano noa ua e fa ma fanaina i nga tau fa talofa atua ili nei e fiafi na i matua matutua le la tau fo i avanga tau i aso te itasi o le tatalo a fa pena o na alo ta mafanau fi au mga luenga ia ma loso i formulia ma lo fo le tau ata i le atunu tupu mai o le atunu i le au faiuta ma le au faitofa fa ma lo lava fa afitai si o tatou atunu e ui lava ina pesi le manulu ia e manatua matalitonu lo anga le iatu le atua i lo tau soifua le ngata fu i lea fa talo fatu i sunga i au auna le atua ma utou falitua to i ino pulenga te itasi e meise o lo loa o le au fai ngā luenga i fi au ma falitua i ta i fo i o mata ngā luenga te itasi ia e fi nei vaenga o le fiafi fa talofa ma ofo lo fatu ma lo le soifua manuia ma lo fo i le tau ata i vi e Yesu pa anga masani le nei polo kalame ia fa talofa atu nei fiafi ma lo fa aftai fo i lau komengi fa aftai fo i lau tatalo ia ma lau mafuta mai tatu polo kalame taitasi ia ele o misia lava o le vaia le atua o lo fa pena na anga le le atua i lau sila ia e maise le fa malo si au mai le upu mo i tatou i yaso lulu taitasi uma e vi ia Yesu fa talofa tu nei taia i nei vaenga le fiafi ma lo le soi fomnuia ma lo fo tau tai fa talofa sunga sau tatu toi mafuta fo le nei fiafi ia vi ia Yesu ia le atanta o ia le tatou mata upu nei fiafi se upu fo i fa malo si awai i tatou le nei fo ia fiafi ia tu maulava i le atua lona vi inga e umalava ona tatou faia o se ngā luenga ia tātou te whaapea lava, ia o i tātou ai au na le au ngā, o le wha manatu atu lava ia le upu le roma se fulu, whai upu iwa, malona whai upu se fulu, a whai e te tautino i lo ngutu i le rii o Yesu, matalitonu i lo loto wa toi whaatuina mai o ia, ele atua, na ye woti whai maile o le tala le tuspa ia, e whaolaina ai oe, e whaolaina ai fo iau. E whaolaina i fo i tātou, pe a whai tātou te tautino i o tātou ngutu i le alii o Yesu, matalitonu i no loto, wa toi whaatuina mai o ia ele atua, na ye woti, mai lo le tala le tuspa ia, e whaolaina ai oe, e whaolaina i fo i au. Whaolaina i tātou e ala i a Yesu Keriso. Awa le loto e talitonu ai, mai lo le tala le tuspa ia e o mai ai le ami o tonu, a le ngutu e tautino ai e o mai ai o le ola. Vi ia Yesu, ma le tala al faisalamu o le tusia Ioane alon mtaupe e tolu fa besuma fitu, o tele isau e faasala le lalolangi, pe fa masino i le lalolangi, aena o sau e lavea ina, ma faola ina tātou e ala ia Yesu Keriso. Sa moa o lo soifua ma lo uola, e ia le aso e umai. O le ola ma le soifua, o lo e soifua ma o ola ai, e ia le aso e umai. E ia le aso e umai, ai o lo ia le ola i talatu. O le ola lea tātou te maua, ia Yesu Keriso. O le ala lea o le ola lea e tātou te maua ia Yesu Keriso. O ia lava o le ala upu moni ma le ola, o le tala le tuspa ia, e le aluatu lava se tasi i le tama, pe a whaia le ui mai a tea o Yesu lea. Vi ia la le atua ni nei a fiafi, o lo na lofa maluna ngale lei wha maoni, na te le o tu la fo ina lo soifua, ma lo uola i le nei a fiafi, maua fo i nei a vanota ua, tātou te toi whaalongo longo foi i le anga le lei mai o le atua, le foi lau toi whaamalosi mai le atua, i se mata upu whaapea nei a fiafi o te fiatala noai, toi whaamanatu mai le atua i le tā ua o lowi loa ma lau langona le lei o le alofa o le atua. O le tusia iona alona mata upu e wha, a alona foi upu mua muasi e whaangata mai i le fai upu e lua, fai mua mua ma le fai upu e lua.
o le autua le paragrafa whamai o le ita o Iona. Ma le o inga a le atua i a te ia. O le Iona lon tau pe wha. O matua le anga lava le nei mea i a Iona. O ita lava o ia. O na tatalo ai lea o ia i a Iova. Ua wha pe atu. O le nei, Iova e le o la upu ea le nei. Ina o iai, ina o iai i lo nuu. O le mea fo i lea na o mua i sola ai, i tā sesa. A wā ua o i loa oe, o le atua alofa fua, ma le alofa muti muti vale, e tele ngese lo toa sā, ua tele fo i lo alofa, ua e sala mō fo i, ma ua e whao o le malinga. Iei nai upu mana i e whai upu e lua au te fia wha ma mawhaina i nei e fiafi e wha pea. O le mea foi lea, na au mua i sola ai i tā sesa. A wā ua au i loa oe, lea tua a lofa fua, ma lea tua a lofa muti muti vale. E tele ngese lo toa sā, a o loa lofa e tu maula valea e wha vau. E tā ua lau i loa. E tā ua fo i lau i loa. E tā ua lo tātou i loa. O lea lofa o lea tua. Whamele whai upu lena tātou whai tauina. O le mea fo i lea na au mua i sola ai i tā sesa. A wā ua au i loa oe. O lea tua lofa fua. Ma lea lofa muti muti vale. E tele ngese lau toa sā. A o loua lofa. I le tāua o lou i loa e a lofa le atua. O le ale winga le whaamtalanga. O toi whaamanatu mai le nei a fiafi. E ai kaimi kākou ke wha le tonu ai. E ai taimi tātou te se ai. E ai taimi tātou te au ese mai ai ma le upua le atua. Ai mai se alo tātou wala winga i mea na to tofi ai tātou e le atua tātou te au nai. E iai nā taimi kākou ke wha le kongwai o ngā kākou wha pelea, te pēia o ika le atua. Wala ngona lo ta masi asi. Wala ngona lo ta wha le tonu. Wala ngona foi lo ta vai o lo ta mawhauwhau. A lewa kākou wha longo whai mai le tala iona. O le mea foi lea na au matua sola ai ta sesa. Ai sea, a wā ua au i loa oe. O le atua e te alofa fua, e te alofa muti vale. E te le ngese lau tua sā, e te le vave lau alofa. Ma le tala atusi a Roma. E ui lava ina whaatele ina le anga sala ona o le tūla fono. Ai fai mai le tala le tuspa ia le aposkolo Paulo ia Roma. Ai le i maua lalo, e le ia vea lea ma awala. Na maua la lo ai. Le alofa. Fai pea o le atua. E ui lava ina whaatele ina le anga sala. Ona o le tūla fono. Ai fai mai le tala le aposkolo. Ai le ia vea lea ma awala. Na maua lunga ai. Le angasala ai maua lalo le alofa tu noa. Wali tau. E ai teimi tātou te whaale tonu ai. E ai kaimi kākou ke se ai. Ona tātou whaapea le ua le manatu mai le atua. A le ua toi wha manatu mai e le atua. Le tusi le ana tātou whaita wina o le tusi a le perfecta o Iona. Ma Iona o le mea foi le ana mafua ai. O le mea le ana o mua i sola ai. I tā sesa. Ai sea. A wā ua o i loa oe. Le atua. O le atua alofa. O le atua alofa fua mai.
e alofa fua mai o le alofa, o le atua, e alofa muti, vale. But meaning a solai. That's why I did my best to run away to Spain. Pokasesa. I knew that you are loving and merciful of God, always patient, always kindness, and always to change your mind and not to punish. Mai ole mea foi lea na o matua I solai. Nga sola lava yonga malonga maukingoa. E le ku ulafo inga ia e le kua ilonga alofa. Lea le winga alfa matalanga. Fa befena tato ilo. A lefa mai ona. O le mealenga o makua I solai. Wa o iloa. O loo watua. E alofa fua. E alofa muti vale. Le alofa foi lea laifa manatu le apostolo Paulo le Roma se fulu vale lua. O te ai o yatu ia te o tou. Le au soi o te ai o yatu ia te o tou. Ona o le alofa tu noa. Ona o le alofa muti vale o le atua. Yo tau tu ina atua o tau tino I le atua. Fa mai le tala le tuspa ia o le taulanga ola e pa ia mamalie. Mai le au soi. O te ai o yatu ia te outou. Ona o le alofa. Ona o le alofa muti vale o le atua. O le mea le I outou tu ina atuai. Tu ina atuai lo tino, tu ina atuai lo tino. Tu ina atuai o tātou tino I le atua. Fai mai le tala le tuspa ia o kākou kingo o le taulanga. Awala te whaatamala I lo tino. E o fo lo kingo le ka kaunga o fa kamala langa le o ka ko fa longo o lai manga o mai fa mai ko wako ka ko kingo tu wato tato tino I le tu mai o le melea o te ai oia tu ai ia te auto ona o le alofa muti vale o le tu the mercy of God tu ina ato tato tino I le tu o fa mai le tala tu spai o lo tino ma o ka ko kingo o le taulanga. E le ngata o le taulanga a o le taulanga I ola. E le ngata o le taulanga ola a o le taulanga I pa ia. E le ngata I pa ia ai maalia I luma o le atu. Lala lea. Ia kako iloala. O le ufa melitala al tus pa ia nei po mo tato. Ka mai fa kus. Leo ka fa mga kung. A kung ai wangalo ia oi. A kung ai wangalo ia oi. O kingo ka o le kaulanga. O le kingo fo ka o le man. Ia mo koi fa mangaku mai. Le au soe o te ai o yatu. Le apostolo Paulo le kalesia Roma le no tapu suma le lua. Le au soe o te ai o yatu ia te o tau. Ona o le alofa muti vale. O le atua. Awana ingalo ia te oi. Awana ingalo ia te. Toi fa manatu mai. Mali tala iona o le melenga o solai. Ngai loa ionga e minga masola. Sola malonga maukingoa e lavea inga ia. Nale winga alfa mtalanga. Ale fa madi. Awa o iloa oe o le atua alofa fua ma le alofa muti vale e tele ngese. O lo toa saa o loa alofa e laua lunga I mea uma. Pe kako ke faale kongu le atunu oe wao kako leanga wao kako faale kongu kele kaimi kako ke se sei awana ingalo ya te oe ele o ngalo a oe le atua a leva mai aiona me lenga o sola. That's why I did my best to run away to Spain. I knew that you are loving of merciful of God, always patient, always kindness. O longa alofa e ongo sai, e wha pale longa alofa, tele ngese lona toa sa, ai wha pale lona alofa, ia te oe,
Maha uma i tātou uma le nei fiafi. Ma iau i lava ina whaateleina. O le angasala ona o le tūla fono. Ai le ia vea lea maawala na maua lunga ai se mea kasi. E le ia vea lea maawala nga maua lunga ai. Le angasala ai maua lalo le alofa. Nga laua lunga lava le alofa o le atua. Le kau ke vava ai le alofa. O le alofa o le akua e le suia. O ana nafi ma le so e tu mau. Le alofa o le atua. Le koe wha mangaku mai mo oe. A whai ua ngalo ia te oe. A whai ua wha ngalo ia te oe le alofa o le atua. A whai ungai ke ka alo a. Ke le o mal. E ke le oi loa le alofa. E ke le o la ngona ina le alofa o le atua. Le anga le leima le wha maoni o le atua i lo soifua. Na ia lawe ai mai oi se wawenga. Na ia lawe ai mai oi se mai ki ngā inga ngā koe lava ai wha le kongu ai. A le mo koe wha mangaku mai e le atua. Koe wha mangaku mai e le kua. Wha mai o ngā ngā sola. Ngā ulo ale le angola o melai wa sola. Na ule o skai anga walua. Ai sea, mai o ngā langa wa. Wa o ilo le kua. Wa o ilo le alofa. Le alofa muki vale o le atua. Ale si mea maanga ia le. Le o langa fofola mai o le. O iona. Ale fa mai le. O fesiri ngia i kangaka ionga le kei minga sola ai. O fea e sa wai. Ia o le fa inga ale o se mea. E su e po oilo ka maa, oilo ki ngā. O fea se ngu e ke sa wai. Pe a yengi me kukupu i leo langa ma le soifuanga, po ngi mea le lei, po ngi mea le anga, po ngi mea ka uvalea, po ngi mea ka ule lei ai. Ai wha mainga whisiringia i tangata. Ai wha mai le tala iona. O au ole e peru, o te matau i a Iova. O le atua le langi, o le na whaia le sami, ma le lau ele matu tuvi i ale ali. E se le maanga ia. Nga sola ai onga. Ai whai mai onga. O au le peru. O ke makau. Maanga ia ia. Ai o ke makau i le ali. Inga a kau le makau. Longo inga e awa. Longo inga o kangaka nga keilo e awa. E awa i le akua. E whaalo alo. E ngā kei noa le akua. A le whai mai alta la iona. Matau. Makau ia Iova. Kala kuspai o le makau ia Iova le amatanga o le. Amatanga o le poko. Fear of God is the beginning of wisdom. A le tau a lea. Mai onga. O hau o le e pelu. A o hau. O ke makau. O ke makau i le ari. O le ngā whaia. O le sami. Ma le lau ele. Matutu. Ka koilo ai upunga kaukala ionga. Kaukala ma le mautinoa. Kaukala ma le loa le lei o le atua. Whaalongo voi kala. Fe pisa i solo le keimiua. Wa lei se wha moi moi. Wa le mawhainga. Wa lei loa le tangata le koe inga ngai o inga i whai. Ai wha mai le kala ionga. Wa o ilo o au. Se kongi lalo le sami. Le maa ngai o lo iloa le lei o le akua. Lo iloa le lei o le akua e kalangoa ke kalangoa ma lo iloa ma lo mautinoa le lei. E la vea ia o e le atua. Pe solo mai maunga. Pe le funga le vinge.
Le aingi povi le fale povi. E ke le fefe i se mea le anga. E pese ala uvi inga i le akua. Ai sea. Nanga i ke loa le alofa o le akua. E ke kari kongu le a ao le atua. E le fa pupuina le a ao le atua. Ka kuwa ai fo tatou. Le tala i le wii malona tama. O le kaimia ngā alu ai le wii. O le tala masani. Fa mau mau. O le alu ele i alu le lei ele o se alu le lei. Alu fa mau mau le oa. Alu ese ma le ainga. A o le taimi ina ua ta mai le wi. Ma ua la ngona i le wi le poko longa mafau fau. Inga ua o i mea aia pua. Ua la ngona i le wi ua koe fia foi. Ua wha mala mainga longa mafau fau. Longa mafau fau wa lea sa iai. Longa mafau fau le wha le kong sa iai. A ua ia la ngona ina. Ua a maka nga wha mala mainga. Ua inga ua poko longa mafau fau. Ma ua ia la ngona le atua. I mea aia pua. La le wingo le wha mtala. Wha longo fo i le tala. Pele kele e angi a reto i le fale o lo. I fale o au auna. Wale ka ua le fale o longa kama. Wale ka ua longa fale ma sangi ai. O ia anga le fale. Is the man of the house. Ai wha longo i le kala. Pele kele e angi. Ni a reto i fale o au auna. A lo utama. Tamo. Tupulanga talavou. Whai ngai ki whaalongo mani ngi po fia fo ngai ke iai. E ke fiu e su e se a inga i ke iloa ke sa uloko ai. E ke fiu e sa ili. E ke fiu e fea luwa i sa ili se a inga ke sa uloko ai. Pawa leo le a inga ke sa uloko ai. Your family. Nga olo a inga ke sa uloko ai. Nga olo a inga ke sa uloko ai e ke ai furi. E pule a oe lau laku. Peke la kua pule oe le TV. Ke kuku ai lunga le TV. Ma ki le remote le TV. O a mea umai kukongo le fale ke pule ai. La meo la e fia. La e mafau fau ai ke fia alu ese fuole. Ke fia alu e ese. Ke va ai solo ma awangi fa se ea ka ko le lalolangi awangi fa valea inga oe le lalolangi talavou to se tasi fo fa longo mai ni po nga poko le mafau fa le wi fa mele wi pele tele ea ni a reto o lo i le fale o lo i lunga o lau o au auna lo tama a fele o fele te maua inga. Ngalu maia. O fea wo. Le ai masesi ngā lofa i hai. Inga ua makiwa. Samoa. Wai kākau le matautia. Kai minga koe fo i mai ai. E le i whaakafa le kamaa. Ele i whaakafa le kama. Ele i alu ese le kama. Ele i kaui masui le tama. Maiona. O le mea lea.
Nga o mua I sola ai I kasesa. Awa o I noa le atua o le atua e a lofa fua. Mai awa o I loa. Ale wa kako whaalongolongo I pōl ngei. O au kako whaale kongu. O au kako reanga. Mai ona. Mea lenga o mo I sola ai. Ngai loa I onga o lai sola. Lai sola I luma o le akua. Lai sola I luma o fafonga o le akua. Fai o I whaalongolongo mai ni ngei po. O ngai esale mea ngai kei ai. O ngai le o mau kongu o le po ngei. Ngai engi mea ngai ko kupu lo soifua ma lo o langa. A o I whaalongolongo mai ni ngei po. A fai ua lewa ngai alu ese ma le akua. A fai o ngai ke ka alo aloa. A wana ngalo ia ke oe. E alofa le atua. O lau mea ngai fai, o lau skaidi ngā wa ia di kaiminge. O lau mawhawhau a kowa le anga oe. E le anga ia oe. A lewa mai. Le amakanga kusilen ka whaingom. Ua matua le anga lava le nei mea ia iona. E le anga ala I kangaka. E le se me le anga I le akua. A lewa mai. Ua makua le anga lava le nei mea ia iona. Ua ika lava o ia. Mai ona tatalo ai le o ia ia Iova. Kakalo a ola ika. Ia o kakalo hoi nga kakalo ai hana. Kakalo ki ngā hana. Mai kala kangaka ia hana. E, wa o ngā. Fa mai o ngā fa finge le wainga. Ai fa mai le kala hana. A wako ke ka whakasia, o ko whakasia o maka ngaka, ma fa finge o le laulangi. O ke le o ngā se wainga. O ke le o ngā kusa mau kou mangaku mau kou kala. Mau kou upu. A lo ke le mo moli lo loko. Lo ke le mo moli lo loko I le atua. O a mea ngai ke whaalongolongo mai ngipo. Pe a whai o ngai ke whaalongolongo mai por kalame ngipo. A whai o ngai ke ilo ngai whale kongule. O ngai whale kongule o langa o ka ua. Nga sasi mai a ka ua le a makanga o ngai kausanga. O la ake lua kuri a male aku. A leo kako whaalongo. E wai whaalongo leo pu. E wila wainga. Whakele inga le ang salongo le kula fongo. Ai le ia vea le maua nga maua lunga ai mea ia. Ai maua lalo le alofa o le akua. Nga maua lunga. E le mawhai e leise me kase mawhai nga ave se pe wha maua lalo inga le alofa o le akua. E maua lunga le alofa o le atua. Whaalongolongo mani ngai po. E maua lunga le alofa o le atua. Koe fo I le wi. Ai ka kauli makau kia. Fai kaulu kala. Fai kaulu kusinga mala male. Kai mianga wa ai mai ele ka maare. No ngatari. Mai nga momo e mai fusi. Ai whamere kala le wi. Awar koe ka ua o sawa kari. Awar koe ka ua o sawa kari. Ai a ka ua o se kasi. Owa wonga. Ele ilo al tamakala ia. Mai kala al tama. Mai le ofu. Mai le mama. Mai se vai. A ore tangata nga. Wha mau le oa. O le tangata ngā lu ese ma le ainga. O le tangata ngā whaida ngā kala I nonka mā. Vai lua mai le o. O le awalu. A le alme ngā o iei. Ngā o I mea ia pua.
ai whaafekai e ui lava ngā o i mea ia pua ai ngā poko mai ngā. Whamarikala le whakaoko. E sa iri poko le kanga kakau e mu. Ai whamaritala le whataoto e ngake le maua. E sa iri poko le kanga kakau e mu, ai whamaritala le whataoto Solomona e le maua. So se kanga kakau e mu wala. So se kanga kakau e mu, so se kanga kaya amu, o lo ia winga whapea. Mai la kala kuspaia. Asa iri pokol ko nga kakalef. Mai la kala kuspaia. I get nothing. Ele ai se meanga te maua. Ai fa mai la kala kuspaia. A le fai ngō fie ia. O le poko i le ualangona. O le fai ngō fie i o le poko i le ualangona. Ai sa iri pokol ka ngaka kawemu. Fai mai la tala le fata oto. Ele ai se meanga te maua. E fiu le kangaka ka wemo sa ini le poko e ngate le maua se mea asia langa o kala al kuspaia. Ai whamai o le whaingo fie i o le poko i le walangona. Ngā o lava o le wii mea ai apua. Poko lo ngā poko ai. Ai ata ua pe a whai o e whaalongolongo mai. Wa e pasi ama mea ai apua. La ua e ka alo i mea ai apua. La ke ngofo ia. A le wa faa longo i le upu ni ngeipo. Nga o lo le ui mea ia pua. E ui lava ua o aile. E li kango ai. Nga poko mai ngā. Nga poko mai mea ia pua. Aya kako. O lai whaia. Ki nganga i loa. Ongi mea i le kakau. Ala wa ngofo ia. Ale manga ia le wi. Ua poko. Ai fai markus paia. Ai fai ngofia le poko i lewa. Lewa la ngona. Praise God. Fai ngofia le poko i lewa la ngona. Na onga la ngonga ele wifa vai no malawi pele kele eangi a reto i lunga o lau o au auna a lo tama o le au koe foi po le ala vangoa o le au koe foi o lo kama he is my father o a uma mea le anga nga o faia wa uma mea leanga nga o kongo le ainga. O le aise me kasi. O so sola wo. Le aise me kasi o lima. O le au koe foi. Foi ma le maukingoa. Foi ma lo wiloa. He never changed. Ele o suia le alofa. O ana ngafi ma le so o ia lava lea o le kua lea. O le tua alofa fua. Alofa muti vale. Pia kaukala ile. Ia iona. Ma ionga o le mea lea nga makua i o solai. Solai kasesa. That's why I did my best to run away. I knew that you are loving and mercy of God. Always patient, always kindness, always goodness. He never changes today and forever. E leo suia le atua. Peka kau ke leanga, peka kau ke se, e le suia i le alofa o le akua. E le whelangu ia i le alofa o le atua. A o le kaua le ngeipo, ia e langona o lo soifua le atua. Ia e langona le alofa. Ia i keimi kako ke whaare kongu ai. Ia i keimi kako ke wha maua lulonga ai.
Whaanongo fo i ngei aso i kala i lele ki o kauka. Kau kia o me kukupu. O le ale ko inga me wo ia oe. Le ale ko inga o langa ma le me wo ia ke oi lo mafo fau. Awa ne ingalo ia te oe ele o suia le atua. God never changes. Today and tomorrow and forever. Mani maka upu le upu iwa o le maka upu e kolu le kusi le anka ko whaikawinga. Oi se na te iloa a tonu le liu mai le atua a masala mo. Ma li liu ese ilona toa sama mafa. Ina ia le whano ai i tātou. Wa sila fia le atua a la tau ngā luenga. Ina ua li liu ese ina tau ilona tau ala leanga. Ona sala moa i leo le atua. Ile malaia na ia whetalaia mai. Na te whaia ia te ina tau. Whamaila le kālara kuspaia o le malaia lea. Nga polo misi ai lea kua nga ke whaia. Ia ngingewa. O le kaiminga sala moa ngingewa. O le kaiminga ua whai ngingewa i lea kua. Whai de kai o ngingewa. Ko ingo ngingewa wa popoko mafa. Ia mafa ufau. Wa poko le filifilinga. Wa filifili wa kasi ma lea kua. Whalongo i kala. Mai o aisenga i loa. O aisenga kei loa. A konga li liu mai lea tua masala mo. Ala sanga whai ai whea. O lea e sanga alu ai whea. O lea e sanga whai ai whea. Se kuma kirikiro. E ka kou ke fiu e whaine ngeila lo langi. O le kala kuspaia. Se a ea leo ngā tātou te maua i le neila lo langi. Ai mau ai lo soifua malo ola. E mawhainga e mawhainga o maua le la lo langi. A o le tala le tuspaia. E mau ai le ola oe. E mau ai fo i le ola wa. Ai mawhainga ka kou maua le la lo langi. Mal tala le tuspaia. A whai e fia muli mai se tasi. A whai e fia muli mai se tasi. Awange i e koe usi kai oi ake oi. Leu kako whalongolongo ngi po. A whai e fia muli mai se tasi a te au. Fa mai leo le tala Yesu. Awange i e koe usi kai oi a oi. Ai amo lo sa tau. Muli mai. Lo winga a fai o le ke whaalongolongo mai ngai po. Ai a fai nge o lala lai ngalu e aku le akua le nganga pa ia o le akua. O la uo o le kako uo e wha maongi le nganga pa ia o le akua. Fai sau whiriwhiringa i ngai po. Mangu ngai lungo le ala. Le kaimianga, o ai le wi me ai pua, mai do ngaka mai le o ia. Malanga kalanga fai. Pele kele e angi a reto i dungo lau. O fale o au na lo tama. Ala usanga fa vale ai i sekulo. O le usanga ngofo ia ngai mea. Ai mawhainga e maua le la lorangi, ai mau lo wola. Au ale pelo ngia ka kore ki Apollo. Ele i mariu, ele sau sa kangi e whaise mele le i lo wolanga. Nga o le a kua ngai au mai alo ngalo pele o Yesu Keriso. Le nga kako whaika winga le amatanga. O lo soifua, o le soifua ngai ke soifua ai ma le ola le o ke olai. Au ale i ngalo iati o e iai de kai me o mai. Ai olo iai le ola i te latu. O le ola le ke maua e ala ia Yesu. Mai a whai e te tautino i lo ngotu i le ali o Yesu. Ma tali tonu i lo loto ua toi whaatuina mai o ia ele atua na ye woti. Mai dole kala kuspa ia e whaola inga ai oe.
Ai se a, pe a whai e ke kau kingo i lo nguku. I le ali o Yesu matali tonu i lo loto. O toi whatuina mai o ia e le atua na ye woti. Wha mai lo kala kuspa ia pau ale o le awala e whaola ingai oe. Awa ale loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu. A le ngutu e tau tino ai. Wha mai lo kala kuspa ia. E o mai ai le ola. A le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. La me wha mai mau e lo fofonga. Koe wha mai mau lo fofonga i ngā me ke whaia. Ke reo whaia kua ui o le kala. O le mai fo i le ani. I lo loko le ngei po e whaiaku. Ai a whai o ngai sa o le kala. O la me le fai ngofia Salamo. A mai fa mal kala kakangi ngewa. A kongu e li liu mai le akua ma Salamo. Pe a fai kakau ke Salamo le po le ngei. Ma kakau o ese mai ma. Ko inga ngaunga le ngei o langa. Kakau o ese ia. Kakau li liu ia le akua walawa le ngā Samoa li liu le li. Fai ngofia ia o le akua, fai ngaka le akua o kakou. E alanga fai ngaka le akua o kakou loko. A o le akua ia fai ngofia, o le mangai o kala le. Kala le kupu le kongo mi eva. Fai mai o longo aku heo i mangu. Awange koe aisesi, awange koe ingu sesi. Sa ili, kakou o i le akua. O inga i lole o peli niu mai de koma Salamo i mea o kako whaia malanga folanga e wha umakiangi ngewa ai a wha pēr kako ke o i de koma kako Salamo kako kakalo ma wha aniari kau de kua kako ngasala mai e niu mai niu mai ke lole me mai mai o ai sena teido pa wai o ma kau ki whai bon me se furu le levo ngangalo lue o ngingewa ai mai fako a sila fia le kua i la tau i lo la tau ala le anga. Ona Salamo i le fa mai wa sila fia le kua la tau ngā luenga. Levo ngā lulua ai le i loe le kua le lei o la ko ngā luenga. Ala mai le kala kuspa e kale sia foi e fiku le angelu. Yonge foi le la poskolo. Mai e a foi wa o i loa ngā luenga ko kongo e kale sia fiku. Wa o loa ngā luenga. Hallelujah. Longo winga so se ngā luenga e whai o lai. Lai loa. Longo winga. Wa uma ngā luenga le ke whai e le kua whamaongi. Asia. Langa o lai loa le kua ngā luenga. Pere lei pele anga e loa uma le kua umea ngai whai. Awe en makau kia. Male kupongi ngewa. O inga i loa pe ke wali liu mai le kua ma Salamo. Salamo i le mālai o langa ke kuinga mai a kākou pe a whai kākou ke uskai. Ma kākou Salamo, ma kākou sa iri le akua. A wai kākou le makau kia. A me o sila fia le akua la ko ngā luenga ina wali liu ese. I nā tau. Ma o Salamo ai i le atua. I le mālaia, whamairenga e. Na ia whetalaia mai ana te whaia. Ia te ila kou. Ai whai mai de kalakuspaia. O le mālaia ngā. Whai mai wa Salamo le akua. E le i whaia le akua le melea. Wai kako whai ngofia le akua. E whai ngā kako. O oi ma oi whai ngā. O le loko oi ma le loko oi whai ngā. A o le akua e le whai ngā. O le akua e whai ngofia. Ai whainga kā, e whainga kā mea umo kākou. E leanga foi mea umo kākou. Ai leise mea leanga i le atua. Maritala le ione, kolu whai upa suma fiku. Ai ngā o sau, mai o kele i sau e whaasala le lalolangi. Pe whaapolonga le lalolangi. Pe whaamasino le lalolangi. Fa mai kala kuse yonge. Ma o sau. E la vea. E la vea i le lalolangi ma faola inga le lalolangi e ala ia Yesu ke riso. Ai o kele i sau e fa polonga le lalolangi. Ma o sau e la vea. Ma o sau e la vea i le lalolangi. Ma kala le kua ia Yeremia. Yeremia. Ka upa suma le valu kuse Yeremia. Alu le falo ipu.
alu le fale o le faipo mea. O ingao ke wha i loa ma wha singo ko ia ke oia upu, ma kaua ku ia ke oia upu e whai ai salaero. Mai lora kala kuspai o ngalu leo, ia le mia le fale o le faipo mea. Mai lora kala kuspai o ngai loa i le inga, ngai ngā kilo ai le mia i le whainga i le whaipo mea. Whainga i leo mea, po le whaipo mea o le ipu i lunga longa lima. Mai kala kuspai ngā ka e le ipu. Ai ngā kilo ai le mea. Le whainga i le kua, ngā whai ai le kua i lunga longa lima. Ka e le ipu ngā whai dawa i le kua i lunga longa lima i le kua i lalo. Kau kala mai ma le kua i ai le mea. Kau ki a Israel. Kau aku i Hawaii, kau aku i a Kavika. Kau aku le uringa le. E le whape ngā ea o kou i lau lima. A whai wa lewa ua makuai kae ua makuai kae e la wipu. Ua makua pala ua leise se fia ingu la wipu. O le kaimia ke furia i le kua ale whamai. A kongu oingai loa. Oingai loa. O le kaimia kako ke wha maongi i le kua ma kako sala mō mai e kako anga sala. Di liu mai ma le kua whamai e sala mō le kua i le. I le whaasalanga ngai a whaia, ngai a kāpenga inga e o yangi ngewa. A leo kako whaalongolonga le upole kolponi. E le whaapenga e au koulau lima. Ka e le ipu. E ngā whau lava e le akua le ipu. Ngā whau a e le akua. Mailo ma le akua. Ka waku ia Israel. Ka waku lau kamanga li. Nga lea kuku mali me pongsanga li. Nga lea e ola le olanga polonga. A ole upo le saolo konga lea ka koke whaalongolonga i lingipo. Ole upo le saolo konga, ole upo le file mu, ole upo le ola, ole upo ke manguia. E manguia i lo wa inga, e manguia i lo whangau. E manguia i mea ke whaia. O mea e whaia le upu. O mea e whaia le upu, o mea le lei. O mea manguia. O mea kau le leia, o mea i e whaia le upu. Marikusi al Filipi e wha. O mea uma wa le lei. O mea uma, le au soe o ke whaiaku ia. O mea uma wa longo le leia, o mea uma wa le lei, o mea uma wa kongu. O mea uma wa mama. Le aise me kasi ai a whai, aise me kasi kei loe vi ai le kua mai wha sanga i ngā me whai le leia vi i ai le kua. Mai e le whape ngā ea o kouro lima. E le whape ngā ea o kouro lima. E le makau kia o le atua. Mai onga. O le mea lea, na o mo i sola ai, i ta sesa ua oiloa, lea kua. Sa mo, kako whaalongolongo i le upu ni ngeipo, o le ka uai o lo i loa, di alofa lea kua. O wha pia lava o na alofa mai o ia de lalulangi. Na ia umai ai lau nalo pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te. Aia maua ia le ola e whaavavau. Ka upo sumar kolu al kusia kon ngiko. Mai ua siri le alofa. Siri le alofa. Wha siri le akua le alofa. Mela mai kuspa ia kusia kon ngiko nga sumar kolu. A whee kaukala ka kou le nganga ka ko mangelu ale se alofa. O le sume palo. Ia ka kou loala. Le alofa. Nga alofa mai ai le atua ia i tato. Le alofa o le atua na ia alofa mai ai ia i tato. E leo suia. He never changed. Awa whaafianga sui kako.
O whaafia. La vai fai. Ale o kako whaalongolongo i de upo le atua i de neipo. Wanga le lei mai le atua. Ma koe whaamangaku mai e le atua. Malkala yonga. O a le pelu. O ke makau. E ui ainga sola yonga. Ainga sola yonga malonga mauki ngole alofa o le akua e le uma. E le ngata e le pupu longa au. Ainga ia sola mai ai loa e makau a yonga. A le fai mai a yonga. O a ui makau. O ke makau i le atua. O ia o le nga whaia le sami ma le lau ele matutu. E whamare kala yonga. Ko ngia ulalo. Nga kau kala yonga malonga maukingo. E la vea i ngā tātou. Tā moa. O le tātou por kalamenga ni ngipo. O koe wha mangaku mai ele akua. O koe wha mangaku mai ele akua. Mai kala le akua ele mia tau atu. Ia Israel. Ka waku. Ele wha pe ngā ea o kou i lo lima. Ele wha pe ngā ea o i lo lima. Awa ke mangaku le ponge wa kae la wipu. Ale wa kako whalongo. E koe whaua ele akua i lunga longa lima oi. E koe whaua ele akua i lunga longa lima. Longa a ao. Ia oi la wipu. Koe whaale leia ele akua la wipu. Koe whaonga i ngai la wipu ele akua. I whamunia mai le atua. Sa mole neipo. E tu sai malana upu. Ai o te mana o le pone la whalita tu te talo. Te le mana o wha i kuda vangole nei. Kako wha longolongo i le anga le lei ma le wha maoni o le atua. He never changed. E le o suia. A o le tā ua le upu mo tātou le pone. Ia e loa ma o i loa le alofa. E alofa fua. Awa ia kere kongia le alofa o le akua. E alofa fua, e alofa muti vale, e tele ngese lona toa sa, a o longa alofa, e tu mau. He never changed. Whianga ki whanau longa mani ngipo, le la whalita tu talo le whao le tanga. Ai mana o talia Yesu e mali ma whao le lo langa i le neipo. Ma era lo whata i tai mai upo le ne, o le tatalo le la o whaia mo tātou neipo, ma wha mai ai le tātou por kalame, ma ia tele sevi inga i le ari. Yesu, whaafitai, ona o lau upu i le neipo. Wa au whaalongo, na sola lava iona, malona mautinoa, o loa lofa, e leo suia. Le atua, wa au alu atu ia te oile nei pō. Wa au whaalongo i lau upu ele se isi alofa. E sili atu ma loa lofa. Sulu atu ia te oile nei pō Yesu. Ta tala atu lau loto i le nei pō. A fio mai oe. E te nofo tupu i lau loto i le pō nei. Wha mangalo au. O au le tangata ngasala. Au au sulu atu ia te oile pōle nei ina ua au whaalongo. I lau upu i le nei pō. Whaafitai Yesu e tusa ma lau upu. Au te vi ia oile nei pō. Ma ua au whaola ina ma ua e whaamangalo ina lo tangata leanga. Ua avea ma tangata le lei luma o lau fio. Vi ia o Yesu. Amen. Le atua. Whaafitai. Umar ngalu e ngal tangata. Whaapea tu lava le nei fiafi. Oi mātou ai au na leo ngā. E fo ia te ole vi inga tu maulu mātou whaatau wa. Ai e fo ia tu ia te ole lava vi inga i leo noa. Le atua lau te talo nei po. Whaamunia sio mātou atu no. Nia fo ina i ta mātou matina mātou. Nia fo i paanga masani al por kale. Nia le tio. Talo no mātou tuanga le atu lau fio.
nisi fo i o na malanga mai lunga le ia le ea nei po mai Amerika. Le tua lau te talo lo fangia tai mai, o i lava o fai malanga mai yaso uma le nei vai yaso o lo to toi, le tua lau te talo sausawina le ea i le mana o le toto. Tau nu mai fo i fei loa se lo maloma o luma, a o le vi inga lava ia, o le vi inga i fo i atu. O mria fo i tō whanga o le atunu o le nei po le ali ie, anga le fo i sio mātou atunu o sa mo le fai ngā pāloka le ngā fo i masina, le tua te talo ma le tau le mau. Ia anga lele ia tu lau fito. Tofi mai le langi le ia le tai o le maloni, tai to toa, ni tai e alo lofa ia te oe tai ia si o mātou watunu i le mea moni ia te oe lo mātou tua. Tele se vi inga ia te o Yesu neipo o na lau suafa uole ma wala autuai. Amene, ma amene. Ia, sa mo le tātou por kalamena neipo, whaaftai fo i whaafonga mai, ia vi ia le atua tātou whilai fo i siaso neva i aso la solulu, ia mo le toi whau ino por kalamenu, ia tele tō whanga neipo, lo fa te lea tu i sio ka sengi neo whaalili ma le au, ia whapinana whaamunu, ia whaaftai fo i mo lo whanga le nawa i aso, ia lo fa tele ma ia manuia fo i whainga malolongo neipo, a lo fa tele ma outou, ona lo suafa Yesu. Amene, amene. Yeah.
O le sifonga mātango fia le nao le sunga ia tala le lei matau. Ia ma le pese le nā pe ona whaafonga me le tātou tino mai le tia maa. Sunga ia nua li tia whafo au lalo. Ia ma le pese le nao le o ia Yesu mātango fia whai upo le nei pese. Tau alunga tuai le tautua lana au auna. Pasta Tavita le vuka. Ia ngā lulu i whaatasi ma Pasta Ropati. O tumapu ia ono lo whai malanga ia le sunga le whawhiangainga ia mo nisio mala aulia ia ile ekalesia. Ale leile tua ila na au auna ia ile whawhiangai fo manisio fo tanga e whawtai fo ile tua ila na au auna pi ona awala mai ele upu le nei a fiafi ile maua pea o na malosi e whaawawai le tautua ia a maise o le fola ina o le upu whaawina le tua pe ona iai le nei a fiafi. Tātou porkalame le masani o le e whaafonga iai le tau leiva. Ia pita iane iai la wafoi ia tulanga pe ona iai ia le fesuia ingo o tātou porkalame. Ia pe a whapea la wafoi ia ua le ai le telo o tātou porkalame pe ona whaafonga iai le tātou tino. Ia ma o taimi nei e ma wanoa nei. O le upo le tua so swani mo oe. Ia ma mauai foi se ti mai mo i tātou. Ile nei o langa whainga tā, ma le nei o langa e tōmu li whaafita auli, ia e whaftaila vai le atua i lou ono sai. Langa le mea monia lewa i tātou sa vai teimi ia sa sea e le te e mata ma tilo ini wha upunga e ono a fia ilo loto ma lo ma fau. Ia pe a fia ilo loto i fale. Ia wa ese mai nevai teimi ia wa sawa le soifuanga ia mai eke ala te malei fua mai le tae au kaulau wa ai i mea wha le tonu i lunga le social media e te moe lava o mea ai e whetai ai mai tātou au avanoa nei avanoa tāua le nei a watu ai le upo le atu e so soani le tātou savalinga o mea moni o tātou e toa anga i lotu o tātou te talo. E le whapela ala ka kou le loko. Ngā moe ai leo le fili mana ki a Apollo. Ioi, o le si lea teime fiere ki a Apollo e whaatasi mo oi or kei me kero le loko. O le teime te nofo i te tono le loto. Ioi, o le si foi teime le fiere ki a Apollo e ngofo i o au ka for kei me te talo ai. Ia, e foi teime wa le aise te talo. Whapealo tātou ia wā. Tātou ola wha sama no. Ia avi ia le tua i lau loto. A whapea e iei au whaafita au li whtai ai ma oe. O te talo. Te talo afsio swani mo tātou le newa i tau. Ia o le telo whaafita au li pe o le iai. Whaftai lana wauna. Ia ono o le taliaina. Ia o a tātou porkalame i lewa iaso ma lewa iaso. Tawala mai ei foi. Ia le upu whawina le tua so swani mo le tātou savalinga ia ile nei soifanga. Pui ma anga leile tua ile toi taliu atolana au auna i mo tamalawa. Ia ma tu mau pela na wha malolonga ia te ia se ia o ina toi whafousia le malosi anto toa. Ia wale ngaluenga le tua ma le wala awina ia pe ona iai. Ia manatu le tātou porkalame le na. Le atu e foi mai le tātou porkalame le na ile aso lulu o vai aso asau pe a tātou wau le sola ma se malosi mai le tua whaftai fo i le tātou atinu le fantasi mai le nei a fiafi pe ona iei a lau pepe i ona tinonga ia le ngata fo le ta Stiva Yosua te o mai lungo le tātou YouTube channel Cecilia Tuinga Mala tina ngawang a talo fatu fo i a Ruta Sewa Muli ele kana kina finau whaftail whatasi mai se uso ia weta susta mai lungo le tātou YouTube channel. Ia, le ngata fo lea lua le vuka whataui whaftail whatasi mai alo whatu. Ia, sema funga Mikaele fotu tu lua whaftail whatasi mai. Ia, whatalo whatu fo i se uso ia whaipa ua ia kopo whatalo whatu ia te ole uso whai. Ia, whamomoelo maua pe fo i oerele le uso ia malainga ia meise ia o le whaamalolonga le tua leile tua mo ele uso ia le ngata fo leo fufuanga mo le lumanai ia ile anga le leo le tua mo oia meiso le ainga whaafteile whaatasi mai lo o kirkilo aku so lo kase fiari
Sure, whapea ika iuo, ika fia. Se fulu fitu minute, ia ona tale o le tula e se fulu, male tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo.
Tifonga matango fiutunga ya Felice Mikaele manisho fatunga mo tātou. Ina watu se fulu malilua minute le tutona talo le tula se fulu tan se fulu. Ya ona fa matafi foi leo le tanto pod club mesho le tanto tutua. Pe ona yele ne fuvanga ole afiafi. Tala paunga manisho fatunga le nei fuvanga la fiafi. Taulunga tole tanto tutua mo le tanto proclame. Mise ole tutua le radio Samoa pe ona amata mai le ono le taiao. Ia le wa ia tu le tanto fulu lo fa penalava ona tutua ia le tanto li to mo le tanto tru.
ia wa fo lo si le fio le telo vai ngolo tupa meise nai por kalame pe ona masani ai ai le ngata fo leo nai musika su fi floi e so soni mo oi lo fia ngai manga ruenga meisio por kalame fa nga solo i tu tono lo mota mo lo lawa tanta por kalame le nai le nei po fa taile fa tasi mai fa tai fo le talieina o le tautua al radio Samoa lo mota mo lo lawa floi tanta ulan so froile ile lo fa mananga le o le tua sa se funua se fa soi foia